ឲ្យតណ្ណាជេខ្ញុំឆ្អែតឥឡូវរត់ទៅជេអ្នកផ្សេងទៀតដោយអាចេមសុកនេះក្បាលកាចាស់អាយុ60ជាងហើយគឺដូចមកអាឈាមឆ្កែចេមសុកសុំទោសបងប្អូនខ្ញុំជេអាចេមសុកតិចណែនៅក្នុងបន្ទប់2ម៉ែត្រ4ជ្រុងតែអាឡាហាមនោះណាទៅស៊ីឈ្នួលគេលួចប្រពន្ធគេអាធ្វើប្រុសអត់កំណើតអាចេមសុកនេះខ្ញុំហៅអាប្រុសអត់កំណើតប្រុសគេគេប្រើបញ្ញាគេប្រើចំណេះគេប្រើណាកំឡាំងដើម្បីរលុយចិញ្ចឹមប្រពន្ធចិញ្ចឹមកូនគេរស់ដោយកិត្តិយសតែអាថោកទៀបចេមសុករស់ដោយសារលួចឆក់ប្លន់ប្រពន្ធគេឆក់ប្លន់ទ្រព្យសម្បត្តិតែប្តីគេប្តីគេញើឈាមប្តីគេខំរងនេះទៅលួចឆក់ប្លន់ប្រពន្ធគេយើងគិតមើលមើលហើយមកដើរតួធ្វើជាអ្នកស្អីអ្នកអីអ្នកវិភាគនៅក្នុងតែបន្ទប់2ម៉ែត្រ4ជ្រុងឯងបងប្អូនអានោះស្អីក៏ដឹងដែរដឹងគ្រប់យ៉ាងម៉ោងនេះបើតាមខ្ញុំដឹងឡើងជាង10លាន20លានបាត់ហើយនេះតំបាន3 4ថ្ងៃហ្នឹងណាគឺប្រជាជនទប់គាត់អត់ជាប់ដូចថាគាត់គេហៅថាមានអារម្មណ៍រំជួលចិត្តនៅពេលដែលសម្ដេចចាប់បដិលោកបង្កើតមូលនិធិនេះឡើងហើយវាស្របទៅនឹងមតិភាគច្រើននៅលើ Facebook ចង់បង្កើតមូលនិធិហ្នឹងដើម្បីធ្វើរបងតែយើងគ្មានប្រទេសណាទៅធ្វើរបងស្អីកើតទេគេនៅតែចូលបានហ្នឹងមកគេយកតែអាផ្លូវនេះកសាងផ្លូវកសាងសាលារៀនភូមិឋាននៅគៀកព្រំដែននេះអភិវឌ្ឍតាមព្រំដែននេះអានេះសំខាន់មនុស្សទៅនៅខ្លាំងជាងធ្វើរបងរបងបេតុងក៏ដែរតែយើងអត់ទៅនៅគេវាយចោលដូចគ្នាទេបាទយើងចង់ធ្វើរបងការពារព្រំដែនបើយើងអត់ទៅនៅគេវាយចោលចូលមកនៅដូចគ្នាទេអញ្ចឹងកសាងព្រំដែនកសាងសាលារៀនកសាងភូមិឋានរុញប្រជាពលរដ្ឋឲ្យទៅនៅណាផ្ដល់ដីជូនប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅតាមព្រំដែនការអភិវឌ្ឍតាមព្រំដែនគឺជាទិសដៅយុទ្ធសាស្ត្ររបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដើម្បីការពារព្រំដែនយើងហើយបើយើងស្រឡាញ់ព្រំដែនស្រឡាញ់ទឹកដីនៅតែលើ Facebook នឹងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃអូយស្នេហាជាតិណាអញខ្លាចបាត់ដីអូយយួនយកហើយណាមួយថ្ងៃស្រេចតែអញ្ចឹងហើយអត់ដែរទៅបើផងហ៎ស្រេចតែអញ្ចឹងអើយួនយកអត់ចុចចុចអាត្រពងអាត្រពងអាឆ្កែអាឆ្មាចេះតែជេរអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចឥឡូវនិយាយការពិតបញ្យលការពិតអាត្រពងឯងមិនណាក់ជាប់ងាយអាត្រពងអើទទួលពូព្រោះត្រពងនេះពងសន្តិភាពពងសុខសាន្តមិនមែនត្រភ្លើងទេអាត្រភ្លើងនឹងវាក្តៅវាលៀកវាសង្គ្រាមអញ្ចឹងពងសន្តិភាពពងសុខសាន្តត្រទៅណាត្រទៅអត់មានអីពិបាកទេអូននាំយកត្រពងទៅពូពងសន្តិភាពពងសុខសាន្តអូនឯងនាំយកទៅត្រភ្លើងអាលៀកណាអូនអាលៀកណាក្មួយបាទមួយឯងទៅត្រភ្លើងអាលៀកអត់បានទេស្ដាប់ចាស់ចាស់ខ្លះទៅវាមិនខុសទេស្នេហាជាតិមិនមែនគេហាមទេហើយក៏មិនមែនកម្មសិទ្ធិផ្ដាច់មុខអីពួកឯងនោះដែរណាគេនៅក្នុងប្រទេសគេខំដឹកនាំគេខំការពារគេខំកសាងគ្រប់បែបយ៉ាងនេះស្អីដែរហើយឯងនឹងស្អីបានទៅក្រៅប្រទេសដោយសាររដ្ឋាភិបាលបញ្ជូនទៅសោះហ្នឹងហើយស្រាប់តែដល់ភ្លាមបានមានបានតិចតួចចាប់ដើមដោះស្លាបហើខ្លាយទៅជាសត្វកពើហីវាទៅនិយាយអញ្ចឹងទៅណាសត្វរដ្ឋាភិបាលមិនចេះធ្វើការចំពោះអបមិនចេះបើមិនប្រកែហើយចំពោះឯងនឹងបានហោះទៅដល់កូរ៉េទៅដល់ជប៉ុនទៅដល់អាមេរិកនឹងដោយវិធីណាហ៎គាត់រដ្ឋាភិបាលអ្នកបញ្ជូនទៅអីអញ្ចឹងបានខ្ញុំប្រាប់ក្រសួងការងារបើពិបាកពេកបិទចោលបណ្ដោយទៅអ្នកចប់នឹងរុញមកវិញមិនបាច់យកកតាការងារអីនៅប្រទេសគេទេបើទៅអុកឡុកពេញនៅប្រទេសគេចង់ទៅធ្វើម៉េចរដ្ឋាភិបាលនេះរៀបចំឲ្យទៅតើធ្វើការនៅសកលនោះហើយបានទៅចាប់បានធ្វើកពើហើយតាំងខ្លួនជាបណ្ឌិតបើនៅស្រុកខ្មែរអត់រៀនផងណាម៉ែឪឲ្យទៅសាលាអត់ទៅសាលាទេទៅធ្វើបងតូចបងធំម៉ែឪពិបាកចិត្តពេកលក់គោលក់កបីលក់ស្រែលក់ចំការរត់ការឲ្យយកលុយទៅធ្វើការនៅកូរ៉េទៅប្រើពលកម្មណាដើម្បីយកលុយមិនចំខ្លួនមិនចំក្រុមគ្រួសារហើយបើតាំងទៅដល់កូរ៉េភ្លាមបាទធ្វើការឡើងសាច់ដុំតិចតួចចាប់ដើមខ្លាយទៅជាបណ្ឌិត
bánh nhà vòn chê điên kê nè nơi trong sọc sắt cháu mà xin ạ chê ấy à phò mà đà thế vui ạ chê ấy bộ ai nè chê ấy nóng chê ấy bạc này làm toàn được thời cao kê nóng mình chọn dây viện chẳng đấy mọi thay dương mương dây kê nè còn ta kê hô hát kê thư hô hát bê hô hát bê nè thư hô hát bê dương và chăng dương và chăng từ và chăng chậm nứt ná đai mình lo chăng chậm nứt ná đai mình trầm tư và hay đó là phê dương ở đà na kho cầm nứt luôn ấy chê ở lâu đứng từ chê bà ma tăng pi bà ông chăn mình đi chê bà ma tăng pi ôn ôn rát nó ở ta na na chê nhom chạy ở lâu học từ chê đẹp xinh thiệt đợi à chê em sốc ní ba cả cha à dụ học chiêng hay đôi mà à chiêm cái cho em sóc sông tô bóng ôn nhầm chê à cho em sóc tích nè nè nông bà tục bí mẹt bốn chú đông tay à là ham nông nè tờ si chứ nuôn kê luôn bà bốn kê à thơ pro ọt cầm nát à cho em sóc nếch nhầm hai à pro ọt cầm nát pro kê kê pra bà nhà kê pra chầm nè kê pra nè cầm lăng đàm bay rô lươi chẳng châm bà bốn chẳng châm côn kê đuôi là kết chú tại à thọc tiếp cho em sốc ruột đời xa lúa chọc lon và bốn kê chọc lon trộp xong bát đẹp đầy kê đầy kê như chiêm đầy kê khâm rô nè từ lúa chọc lon và bốn kê nhưng cất mơ mơ hay mà đa tua thư chiên nè xây nè ấy nè vì phía nè nông ta bật tốc bì mẹ bốn chung ngay bóng bóng à nó xây có đăng nè đăng cực giang mà hãy nhóm ở đây to biết tê vì chê khi ông hô hai chăng khi ông đại miền rừng ấy tại sao cho mọi việc thế phục vụ vía nó khơi nó bị cha hôi hai miền chừng ngư mà hai đi khu có ba tiệt nè khi ông điên viết á khi ông điên là kem sốc á đại viết điên sọc khám ai on on group bạc nhang có bọn ta chăng đâm ta là kem sốc ở dôn á và chia chôn khám ai cro bọn na bọn miền tây là hạch ta đấy nè thưa sài hầu đây quát cư miên đầm lầy phay nè mình men cháu mà xếp đà cho em sóc ai nhá các ba cả chắc chết ngọt tới bên hai nhá rồi đặt đây mà đông tụ cọc bao luôn này cho tặng ba đó luôn rồi ngay luôn lừa là đánh trộm đây cái nưng từ lui tập quân cái nưng hả từ đây mà à chiêm tháo anh các ba cả chắc anh chơi anh mà đong nữa hả à cho em sóc đứa mà ai anh cho nó bài thơ sẽ thấy sẽ này chậm tao chơi kê bài là hết là ham họ tập bài chậm ban nè họ tập lôi mơ nè ai bè play chậm năm sky ở bàn nó ai mà say có che hay che khớp giang mấy á bài che chụp lôi ai che thơ ca ai bà cay khớp giang play chơi nào miến á cho mày đo ở bàn ở kì tại bài là hết là ham ở tận đăng cho ấy mà ngay coi đồ si tam YouTube sao năng hay không tàu phèn mà nè không tàu phát đặc nòm nè ô ca sầm đạch đặc nòm sầm đạch đại chú đặc nòm chê sầm đạch đại chú lợi ọp sầm đạch đại chú sầm đạch thêm đấy chê sầm đạch thêm đấy nè anh ấy đã ta chê vào mát lúc tầng ọ tích chê ai đom đi thì chê ai đom luôn đom bây vì tẹt tiên ca chọc vào rong mà rồi bỏ lại lên Facebook mà chụp luôn hay bà phèn mà nè bây giờ xa do tao chê đây bây giờ thì chê đây khi nhóm nguyên rương cách cho môi con không cho môi viên không à cho em sọc không ba khi em hô chất à này đã chlô kê cực này đã chlô kê cực này ba ọt cài em không ý à thảo tiệp nè khi em ọt vô lưỡng à cho em sọc ba vậy chăm nó sử dị viết cứ tên chăng mỏng mà kíp chăng mỏng cái chăng năng à cực năng à cho em sọc à xong riêng si à tăng xa ra à ấy kế chân chân bắt sắt ta cổng bút bộ à thọc tiếp có bắt chết mà bỏ đi bà tăng xa đá kế cổng bóng tay thọt rụt nè kế bà cát trông bà mát kế thư cái đá mà chú đã rụt ra đất nôm Campuchia nông nây bà mát ở chú chỉ vất nè đất tây nhóm xua thà bộ à chiếm cái anh nè về cái thư đạo với nhảy khăn ớt nè
nè khi nhầm thưa đã bình nhé, khi nhầm thưa đã bình rút nó rút cắt to đây bàn tay khi nhầm trăng xua thả ra không biết mạch vô lấy mà nước cái nặng phạm dưới chân có đôi chị nè con trô mến cái miễn sắp mắt là phiếp thưa tê à rương cắt to à rương ấy ấy nì kể thơ ban đúng không nè kể thơ ban đúng không nè câu là tăng sao đá nó lực đàm chu ngọt bắt đây này nè anh ấy không mọi tăng sao đá này hay nhé anh ấy không mọi cả bôn viên này nó không có đàm chu đây nè dân xua thác ta bỏ mát chỉ vất nẹ đặt tây vì miễn phải giao chứ sầm đách đấy chưa sầm đách thấp đây đây kì phẩm mát cho ai thôi hay à ca phẩm mát đó để vừa ở sầm đách chẳng pi luôn tiền thắt đằng đông đã bắt chỉ chân đằng ăn rừng môn đời xa kê phẩm mát sầm bay cả luôn khi ông miên tôn để ti bon sai để rong ca phẩm mát có khi ông rừng môn này bà khi ông cho tranh ca phẩm mát khi ông miên mà đau ngay như thế bà qua say nè phẩm mát khi ông lại chê khi ông còn tai ti bằng phốt khi ông căn tờ rong rương à nè chê khi ông nơi cả cro nơi đó là ham ta phải mà nãy căn tầm miên với căn tầm ban nè anh nè chơi nó ta chơi ta phải chơi thiệt tới anh ở tờ rosi ấy anh coi chơi phay mà nãy phay mà nãy họ ở tờ bot môi hay phay mà nãy trên tờ rosi bật đọc về ở đây nó nói chơi tới chẳng là tăng sao đây chẳng nhưng cất mơ mơ video rút thơ ra mà chu hay vô bắt đủ thọt sầm đắt đủ thọt ấy chẳng khi ông xua đôi sao cả nãy bạn phải chơi chân kì ở chơi thơ ấy à chẳng chẳng cái thơ ban nó khi ta chẳng hay bằng nhầm đạm mà nhầm thắng này không câu là tăng sao đá nó không làm chủ này không ai tăng sao đá nó không làm chủ này cái thơ ban đó như ta chẳng ai cái thơ bị thi bỏ mát chỉ vất ớt thuốc đất rút thoát đất ra mà chủ nắng cái thơ ban ta nó sợ không ai cái thơ ban ta khi thơ mong nào của ban ta tại khi ông ớt trong thơ bị pro rút hiếp thì ngon đi cứ chỉ rút hiếp bệnh chạy cầm hân ai mà nước chong cầm nôm mình khí ở lời xua ta của ấy đó thơ chẳng nè chia phải xem bắt đặc co ấy cường đại thơ của ẩm lịch mà đáp tối chứ ai xuống luôn anh thả anh nè lệ luôn mà đó làm lịch ấy tại sao ấy đời xa khăm khi nơi không sọc mai đôi cái bà chặt trót tao làm lịch à lỡ bán tao làm lịch tất đây cái hai viên sâu che đăng hai tất đây phải chia thập tay hai bài chỉ phương ẩm phương thao tiếp bằng hai nhầm phía ta chỉ đất đôi cái tao đây khăm khi nơi đôi cái đây là khăm phía ẩm lịch mà mình vì hô hát vì hô hát thầy dốt đó bọn con không ai dân phía chân tớ luôn nữa mà cứ đòi xa cả ta sẵn kìm đòi xa bảo tế giới mình sẵn kìm chỉ vật cả bệnh bạc trông cửa xa để riêng bọt bạc bạn tớ nói làm rích mà chùm nôn tui chứ từ sau mấy cái đi tam là dạ ca riêng ca tam là dạ ca ở đây nhờ ta thư ca ta thư nghĩ ấy chắc tại bảo vì môn môn cứ tư sắp tại đời xa sẵn kìm đúng không ba hay dương ta phải hành kê út kê tháo anh không ai thơ ba ta cam nè và chăng sẵn đắc đây châu ai thơ to là ngộp tiết thơ rốt ngay ai ta miên lôi thơ thơ ta ọt miên ai plop đô ca sập hiệp ca nơi thì không phân màn thế và chia chân thì không phân đọc bằng phân liên nè ở nơi không có thể cam chia tầng mũ đọc bằng phân liên nè ở miền tây chư ba đây chỉ mỗi bữa à mà đáp tôi tam trăm nó đã gặp được nơi Korea nơi Japan thế ba phải thơ thế nó mới thơ thế cái chết tập luôn mới chết tập đa thơ thơ nè nó mới thơ hay ba thơ à lấy năng lý thằng con ở chư luôn thì hay hua lôi thì à tăng sao đa vô máu kì ai máu bị ẩm rích cho mà chạy cuộc rồi vì ở chạy kì tì lôi kì ai máu bảo man mới nó ở chạy kì tì sĩ đại lôi kì nẹt nơi cổ đề à là nẹt nơi cổ đề nó một miền bay bốn không tiếc hay khnía đời xa hưởng lôi nương ảnh chứ luôn khnía đời xa hưởng lôi nương ảnh à là nương lôi so sạch không nẹt can mà phây mơn là mà đau mong đi sao mà chết trong xua thành lôi bắc kê do ta na ao thơ là bài ca chậm nai ao kê đăng vì phố cho non dâm xin non nữ và trắng roll sạch cam mà phía và trắng môi đập tháp bị báo và mồm đông cầm lăng thơ pa ta cắm cứ dâm xin non tay tay khoảng hai nhầm pi đầm lá phía cái nạn này phía nơi ca chậm nai tháp bị ca để ban mau bị ca thơ pa ta cắm cứ và các chia xa theo nạn mòn cho non lúc dâm xin non lấy dâm xin non con mau mỗi đọc tha bá bài chia so ở đây sẽ không mấy cái này chỉ nè chỉ nuốt nè lấy nó bàn lôi cái phòng bạc ca giờ lôi cái mà phê mơn hốt nè mấy coi dân mình chơi như là bài ca cái này tao dân tục thế ấy chẳng hai bàn ôn nè tiếp lực dục mà phải nhà năng dâm mình gì
cái thứ ba tạc cam cái bên hạt pho cho nành bảy tì môi cái bàn lối cho nành lối tì pi cái bên ọc ca dô lê thà rò thà bì ba cầm riêng cầm hái đâm bấy xông sấp cho cầm dô bài tì bay cái bàn sầm lên dô bài thà cái bàn thư đài bà miên đập bắn năng tại thư ấy thư ta miên ca prai pru na môi nơi nông tì krong nông bình rưu bạc tì cam bởi chế thê ai thư ta bỏ năng mục rò bò phụ anh hơi mới tới miền tây đặt thứ ba tạc cam nam xem xem như thế anh em mê đặt nó ba tạc cam đặt tay đặt tay rồi với thơ chưa nhanh và thơ ở lối của anh vẫn đang là thơ ở thơ thế đặt thơ ba tạc cam chưa nhanh đây lối nhất thơ lâu bà thơ tới mà dù dù tới non kia còn là kia kho men tua sản nặng tôi kia chê và ba kia tam pơ chất nè đỡ bật chết sầm si ấy nó liệp po sắt ta sầm đắt cắt đây ở dùn ai cắt nó cái lấy na ai mà mơ ở khơi mơ bà cái ai ta mơ prom nay nó nằm này tử nè về dương tay thoát ai mơ phải thắng lại thoát ta cái lấy cái ai thoát năng à cái lấy cái vô bắt à thấm thoát à lấy cái lấy na ai mau mau ọt miền máu vậy bọc thẻ bằng play tam đặt nông facebook đang tới một ngày khui chết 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 nè hay để kho chặt viếng là tropong à tropong ấy chẳng hốt chẳng thấy nhóm ngày đang nhóm bắt chong lại thì bàn tay nhóm khơi việt tập bài pe khơi hô hai pe chẳng tới nhóm có chong phải vô phải bom ôn dương tha bom ôn dương tiền không bắt tay năng cai bắt tay cứ trời miền ca chưa chết một đứa cá đang nằm bao sầm đại thập đại một lưỡi đi rồi tháp bị bà bị pro miền rọt tháp bị bà miền thân đang nằm nào mối cắt tất đây ai tới bắt tay kia thế nè hỏi tăng pi sầm đại đại châu đang nằm lục ban khắc thăm cho cha cho môi bà tê chất khang đám bay bọc bằng cô prom nán sơ tại chất chọc tờ hai đám bay ở Campuchia dương miên prom nán chạy lẹ mùi cho bác lô hai nâng bằng chọc nữ bắt bà thoa liếp bó rương bắt đây rương bắt prom nán ní to tờ tiết sở mẹp mình dùm đoàn khói bà dương mà co sang prom nán là lâu ở ban chạy lẹ tế à nà cốt mình dùm đoàn khói cao máu vì ở đằng đây là nạp bất bất khóc chẳng bắt bằng đất đấy luộc này ngọt chẳng hai bán nóng ra chỉ ca đài cả nạp bạc chi chân cực rộng đặc nồm này đi khư thả thư giang nè bọc cô prom đàn ở bàn xâm rách mà rồi phía rồi và nếu chỉ ở vây đài ca bạc nha chất nâng ca khắc thông bỏ đi rồi thập đi bàn dương thở nguyên ca chưa chết ở lớp bom ôn khơi nhé và chia chân luộc tất luộc đây nè con trô nơi cầm đất đối đam bao xâm rách thập đấy không cao bằng cao mua được thị co sang hệ thao đại nào sản phẩm tam này nè tụt bật chua về chẳng vì thi đầm bay kia bằng phai nhà nâng kịp chưa diêm bằng cao thành ti thảo bạc cô chạy đà khi ông phép ở bên bạc cô đà đây bằng hồn à nông sắt tập của các bác chuyện xong si bên giấy thì hai nông của à bằng bằng play xem xem tiết trong bộ con trai với thằng bà tức đây ở miền bắc thì nhom lư bịa bắt tức đây đi tăng vì nhom cai hôm đó lời đi ha sập bùn ha sập ram chừng nào hơi đây ở bắc thì bắt tập chế chuẩn bắt ở chất pi liên nè ở chất ở pi liên chừng nè đây sao ấy đây sao cái liên po bắt đây bắt ấy nè luộc nè cặp chặt nè nè tì bằng phát tranh bao bắt tê chết kháng kể chặt ở dưới luộc nè tới kể đang đặt mai nó chết này giống mà chết này giống chul mà để chấm kê số chặt chắc ở dương xuống nên tới ở dương chặt lót ở dương lốt tới hay kinh côi sầu nó man ngay nó man khai nó yun viên côi sầu chắc mà vì trong phần cá ốp ở sạn này cá đại dương co sang prechin nhỉ vì bố prechin nhỉ thưa hai trăm năm cá dương lên xây tầng hai ông yun đỏ thì này chân yun này thì khóc khất cho môi bạc trắng này xong đằng xí này và cá ở bên ca liệp po năng lang vì bố prechin này thời bắt phò bây giờ yun chân yun kê mình khai đừng thưa từ mưa nam mối kê ắt khai kê đập bay bẩm plan Campuchia kê chia diêm sạ ca cho mối bạc và trắng này cho mối xong làng xí này đập bay ơi miền ca liệp po đường bắt tật đấy nó đập bay ơi khmai trong ơi khmai khổ bao bao mà bật tức bật ác ông ơi thưa prechin đứng trên anh ấy nhầm giờ trăng chân chân yun khăn khăn thôi bà vì vốn nè, bà chăng cầm rộng bà chích mình ta dôn hay nâng xóm làng xì ta kéo bà nâng mẹ nà kê bà chăng thế vì vốn nè, vì chì bà ta giao bà chết
bà phải chỉnh phun non đã chôn đi phải giọt mặt chết sập mà đau bầm phơi đau bầm phơi cướp bài giang thằng oh nè tích bắt đây nè nịch tích bắt đây nè nó giấy đầm mót bà ai thơ mơ kia ở lại đất đây khi nhóm mà tẹt khi nhóm nó đang đám mà phụng đàn Việt Nam à lại tận nơi mỗi khi nhóm bỏ bộ nè bà trang hay tận đây tẹt khi nhóm nè để cất lối thầm mà phơi sang xong nè tận đây cất lối nó như thế ở khơi chạy sát anh trăm giây bắt cái này nè giây thoáng thoáng mà hú hết đại dù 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 Google Map dù mà không nắp hành tí bảo vệ ý ở to thầm nó đang giấy tham ách nhóm nè anh đang giấy tham ách cái thơ mưa là kia cục đó mà tên nâng mình smile phụ vi ấy nè nè tùm nó bàn nó đo sắp ngay đi nè về tình yên đó nè mình đôi xong mai anh xây khoan nằm ở đó xong mai nè bàn sọc xuống bàn tận nơi sọc kê thơ ca ở kê định túi ấy na mà ơn cả tôm đây là hai môi nó à xây cho tận nè đã anh ôm sầm la nhầm nát làm cút chất là hốt đó đã nghe tay tăng luôn ai chưa sầm đách xây cho tận nè son son pel anh ôm cút nó ngầm nát cút bằng bon sạch viết tê là phone mà nhom bay đòn sống cho luôn chi phép cho mối cái nạn bạn chơi chuyên cam gì ở nhóm pom pịa từ thằng đặng nòm nhóm đặc nhóm ấp score thằng đặng nòm thế nhóm bên tận nhà nòm thế hay bà sân địa bán vì sông tận nhà rọn trầy hay khi em ta chơi anh ấy sông thơ rọn trầy đó là bây giờ gặp ai vì từ chặt ôi nhung nhung sất ta cả nạn bạn chơi chuyên cả bông cả miên bị bắt tay nòng che tay nòng cho bà biết bấm play bấm play chẳng á bà hay sầm bắt thẩm viên nó có mò xe nhé vì thức nhóm kê nàm rích nhá à xe nhó tầm nè kàm có xe chân kê nàm rích phẹ khai bàn pi bê bôn bằng tập bôn nơi kê một khổ bôn à à nóng xe chân kê là xe nhó tầm nè à kàn chè kê nàm rích nhá vì miền xây à miền xây ở miền ca nghe thơ thế mà ngay coi chọc chăng đó của hai pê khá với chỗ mà chị nhóm về khởi nhóm phô hồ hay bị chẳng nén chỉ vật nhóm về khởi nhóm sạp ai chúc nhóm ca tốc ấy bóng phó bạch lưỡng